Það betur 60 sigur á Finnlandi í eiginlegum úrslitaleik á Norðurlandamótinu. Hvað er að skapa fyrir ykkur í dag? Aðalega bara varnarleikur, við vorum öflugir varnarlega og stífir sóknarlega og Almar bara kom svolítið upp bara í leiknum sóknarlega. En varnarlega vorum við bara mjög flottir og fengum framlag frá öllu leikmönnum. Farið inn í leikinn, vitandi það vantilega að Tómas Valur er ekki að fara að taka mikið þátt, búinn að vera stórt húslið sem skilur hjá okkur á mótinu hingað til. Það var ekkert áhyggjur af því að vera að fara inn á móti svona sterkur liði eins og finnska liðið án hans? Nei, ég meina að við erum bara með stóran hóp og það er bara leikmenn koma í mannstaðan. Og það er bara svolítið þannig að við setjum þetta svolítið upp að við þurfum að stoppa varnarlega, við þurfum að vera aggressífir og með háan mótor og tilbúinir að leggja okkur fram og þá bara er bara auðvelt að geta sett einhvern annan inni því að þeir eru allir staddir þar, þessi strákar sem við erum með. Gaman að vera með tvo stóra leikmenn eins og Almar og leyfa sér að speysa völlinn allan tímann? Já, og bara búin að gera mjög vel og þetta er bara svona með herra lið sem ég þjálfa í landsliði, þannig að það er svona ekki oft sem við erum herra lið og stærra lið, en það er eins gott við kunnum að nýta okkur það þá. Við erum næsti væntanlega inn í A-deild Evrópumótsins sem er stóra prófið sem er núna seinna í mánuðinum í Gdynia í Póllandi. Hvað takið út úr svona móti eins og þessi inn í jafn stórt verkefni og það er? Ég þannig að eins og ég sagði fyrir núna í sumar að við náttúrulega skoðum þetta líka, við erum náttúrulega að horfa á þetta sem æfingamót og við erum náttúrulega munum leggjast yfir þetta, það var margt, við vorum ekki að spila neitt sambabolta sko. Þannig hafa það alveg á hreinu og það er margt sem við þurfum að laga og sérstaklega í sambandi við sóknarleikinn hjá okkur og það er eitthvað sem við erum að fara að skoða þegar við komum tilbaka. Við erum einhverja 9 daga til að koma okkur svona aðlaga okkur en það er bara að taka það jákvæða út úr þessu og svo taka það neikvæða og reyna bara að laga það og bæta og svo bara förum við í risastórt próf í Póllandi. Hver eru markmiðin á Evrópumótinu? Markmiðin eru náttúrulega bara að halda okkur uppi og bara til að vera algjörlega hreinskilin. En ég vill aldrei setja okkur einhver loka enda markmið. Við séum bara með einhver mikromarkmið, við þurfum að reyna að vinna leikinn og svo setjum við einhver minni markmið þar niður, hvernig við framkvæmum allar okkar aðgerðir. Og ef við erum bara svolítið að einbeita okkur að þessum mikromarkmiðum þá bara sér stigataflan sig sjálf. Kærar þakkir, Pétur, og til hamingju aftur með titilinn. Þakka þér fyrir og rosa gaman að sjá þig.